Haajo alnaadasar go haŋ a te kaŋ war ga di lambo 9 cine taaci tun binde 9, nangu kulu taalaw kaŋ war go anduɲɲa laabo da boŋ, war ma bay kaŋ lokato to kaŋ ga ir ga ka war se anduɲɲa alhabaarey ra. Ir wanga jina kaŋ ir ga te nunguro do ga gundo da ir ga bayandi se kaŋ konda kaŋ se i ga ne Force G hõ ti nga zaari hinkanto. Manci nga zaari hinkanto hõ i se, ir ga ne ka selaŋ ga misa ra. I na sendey yaŋ maata nunguro da ba wo service fooyaŋ de tanje kaŋ i si bay kulu da jaŋay no wala macin da Irkoy ba ir ga selaŋ ga misa ra. MINUSCA nga da mo ga bayandi war se kaŋ Barkhane a na kaaba dake boro taaci ga, meeyaŋ no a n'i di, macin ta dello kaŋ se a n'i di. Bila nga da mo ga bayandi war se mo car fo kaŋ a zimbi ganda. Baafula be boro hinza maray kaŋ nga da mo wo kaŋ se i ga ne Migrant Tabouche nga no ka tabbatandi. Noodin da Segu tenjo dira nga da mo ga bayandi war se kaŋ tonne 1 nda kilo 209 cannabis kaŋ ti subu laala nga ti haya kaŋ i na kaaba dake a ga. Bamako laasaabey banda ga i kaata gar kaŋ handu 9 handa care game ra nooro kaŋ i na kayandi covido se miliyar 1 a kadar cille nga taka daray. Abidjan za Gbagbo na ka ka hala hõ lakkal tunay borey ga maata Abidjan din tenjo dara ir ga ne ka selaŋ ga misa da. Ga wane nga laama, wassalaamu alaykum, wo ti kanjay kaŋ ir ga ne ka i di care bande, guuray gande kulu, gola gande, Isufu Mayga Cenno ngey nda Umar Ba. Ir goro boro kulu gar bisimilla nunguro da anduɲɲa alhabaarey kaaray da ga taray, Madame Kayta Aramata Janga mallaka ya tir se ngey nda nunguro da ga wara. Alhaji Jibrila London. Naam, taka kaŋ di no na habaarey boŋey nga ndi ka kaŋ ne ka huri ra mi fesu fesu. Ir ga bayandi war se kaŋ hõ zaaro Force G kaŋ na laydu sambu kala wo kaŋ nga ga muraadu no nga ma tabbatandi nunguro do ga gundo da nga zaari hinkanto tun. Cerno, salaamu alaykum. Wa alaykum salam, Umar Ba, i ga salam ni ga, i ga salam ir haŋajerkey kulu ga, Gaawo nda nduɲɲa kuubi kabara kulu taalaw. Naam, Force G nga zaari hinkanto tiyo kaŋ i ga hode noodin da rond-point tenje gubindara miɲo ga. Hõ zaaro macin ga hoy? Wala budda taka kaŋ da i na kanandi i ga bande, woodin la hõ zaaro zaari hinkanto nga nda bi i mana fayanka. Hõ zaaro i nka ka boroyaŋ tunandi, i go mooto ga sanda cortège alhaali, i ga dira i ga hanga hino goy dogey bande, wey kaŋ i ga gar borayze fo-fo bari ra, ba gardiyaŋo ban no birayze fo ga feera, i ga ne a se a ma da. Nda naŋ si daaba, waato din da a renfort i ga ci a se. Amma ngey yaara kulu kaŋ i na te, iri mana maa nangu kala janka fam hunda i ma hin ka huru nga nda boro fo-fooyaŋ kaŋ i ga gar goy dogey nda care game ra. Wayna koy kaŋ te nda kunkuna sanda bi taka alaada suba follaka. Amma hõ zaaro borey kulu kaŋ mana cindi jiiri 2015 kaŋ i na monument ti i se noodin nda gouvernorat rond-point jaro ga, nda hay kulu kaŋ ga te boro kaŋ bu za kayro mate haka hala binde hõ zaaro, a kulu taalahu i koy gaari i se, kala i bayrandi kaŋ sanda borey no kaŋ i bu, i ga te sehiidiyaŋ, zama ngey koyra no i na za ngey boŋ. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã, jiiri 5 kaŋ sanda allaahido i kanandi, hino mana jaabi, yalla jirbey wey da nda care game ra jaabi cahanta a ga ne ka zandi. Nda jaabi mana zandi, jingaro no ma ze haka, taka fo ti fondo wey kaŋ i ga za, hala binde borey i ma hin ka jingar ka boori. Jingaro duma ga, soolumay dumi fooyaŋ bare no, wey din kulu taalahu borey go ma care hã, amma hundi nda loomur a ga ne ka no boŋ feeray care cahanta. Iri nda ma ga Irkoy ga di, Irkoy Taala ma baani tabbatandi hala ganda wo kaŋ za ganda ga ga hungu si, a ma si ka ka koy ka sanjir ga. Ya Rabbi, Irkoy ma wa fo kay daŋ nga nda care ga. Ne da Gaawo tenjo dara hala hõ iri ga maata kaŋ goy dooyaŋ go no kaŋ fi sabilillahi ma bay kaŋ i si bay wala alwakiiliyaŋ hundey jiira. Zama nda i na laasaabu ka diya naŋ bisa nunguro da kaŋ prison duma ga goy dogo kaŋ a ga hima ka te Direction régionale du travail. Bangiize fo go hugommiyo din da ga kaŋ a ga to pete hari nda ncin ga kara, Irkoy ma handa boro ga hin ka bisa nda lola. Haya banda ga kaŋ direction timmanta nga bara a ra. Waati fooyaŋ da mo hala ka hin ka borey hingusi ka borey siita da mo gambo, i ma ba feeri, i ma jajabu hala a ma ka ka huru haro ra, ma ba mana ba guuru ka kaari mo kulu dumi kaŋ go kala ma huru no-din da haro ra da a ma anniya ka bisa. I ga tammahã kaŋ Mali servicey wo kaŋ se i ga ne budget de fonctionnement a ga dondi. Nda wo-din se a ra sohõ directeur wo hunde nga alhorma ra nda nga borotara ra. Labu sa voyage ize fo wala ize hinka ma zumandi kaŋ ga hin ka kate kaŋ fonda din a ma hin ka daabu hari ma si kaŋ i ga tammahã kaŋ a si hay kulu kaŋ directeur sorha. Nda ni na guna da mo développement social hunde duma, bangu fo go nga jero ga kaŋ a si moora. Haya banda ga kaŋ no-din te jaŋano ma hima ka te nangu kaŋ lakkal kanay ga hima ka du a ra, zama gaakasinay kulu kaŋ ga fatta ga hima ka fatta no-din na développement social te. Cin ma service alwakiiley da ganji ngi servicey dumey day i ma hin ka lakkal yeeti i se. Ba directeur wo hunde nga jiiba ra ga kaba daŋ 4000 wala 5000 ka te labu ka mundo daŋ ni boŋ sorha ra. Ay ga tammahã kaŋ a ga kan. Kaŋ ma honda na servicey da guna. Service boobo fooyaŋ go no kaŋ tondiyaŋ no i g'i daba g'i dake care boŋ, directeur wo gaara, goykey gaara, ngi kulu taalahu gaara. A si biney tay. Nda i n'i gaaray k'i ka goy dogo nda mooro, sohõ da nga ma nduɲɲa kulu taalo ga seede kay kaŋ i na ngi kaŋ ngi goy dogo ra. Goy do kaŋ war si ba sohõ war ma hanse a ma boori. Haya banda ga kaŋ war no ma goy a ra. I ga wiri ga ngi goy dogey i ma guna k'i hanse ngey boŋ sorha se, Gaawo sorha ra se. Iri ga koy Menaka, Menaka nga da mo i ga beene ma ne kaŋ Barkhane a na kaba dake boro taaci ga. May yaŋ no a n'i di, sinta dello kaŋ se a n'i di. Miso a mana dira kala Menaka komino kaŋ se i ga ne Tidermen, koyrayzo kaŋ se i ga ne Tarinkat. No-din no a ga to boro taaci alhaali kaŋ Barkhane i n'i di. Diiyaŋ banda ga i n'i za beene hiyo ra ka kand'ey no-din da Menaka. I g'i naanay kaccu. Amma haya banda ga kaŋ i to kate Menaka, lawra ga ne ka dira, hala binde i ma ka ka guna, yalla haya kaŋ di n'i naanay kaccu, haya no kaŋ tabati wala tuhuma de. Ga beene ni mana kaŋ sanda Tarinkat, a si kala Menaka se kilo 120 alhaali. Irkoy ma hallasandi hala hõ da. Iri ga fatta nangu ra da iri laabo kulu taalo iri ga koy hala koyra kaŋ se i ga ne Bla. Bla i na maata kaŋ kar fo kaŋ a zimbi ganda hõ. Cin ka wo-din te? Bla kompaaɲi wo kaŋ se i ga ne Waso Mani, ngey kar kaŋ ga hun Bamako a ga jina te no-din da Sigaaso se. Wo-din no a to koyra kaŋ se i ga ne Doona, komino kaŋ se i ga ne Tuna, no-din da ra kaŋ i ka ka bay day kaaro a koy nga boŋ gar mo faari fo ra, pinoy ga boŋ beene. A ka ka gar kaaro boro 35 alkadar bara. Piipa borey kaŋ go no-din da Bla cahã-cahã boŋ ga kaŋ i du alhabar, i hin ka dabari te ka to kate no-din da kaaro do, hala binde borey i ma hin ka dibaareyaŋ sambu kaŋ da i ga hin k'i ka taray kaaro. Irkoy alhormoy ga bobo. Boro 35 din kulu ra, boro gu ti borey kaŋ sanda i maray. Amma piipa borey kaŋ yahadar, i bayrandi kaŋ boro iyya kaŋ maray, i kulu taalahu ngey mara manti maray senda. Gaasari wala haya kaŋ vitrey de ka te dibaara kaŋ sanda a n'i dum. I na dabari te cahã-cahã boŋ ga i n'i kate no-din da Bla, hala binde gaasarey dogey da i safariyaŋ ma hin ka zandi i se, kaaro ma hin ka tun, hala ngey naaruma i ma hin ka hanga banda. Borey kulu ga ngey boŋ hã, taka fonda kaaro hun gidoroŋo boŋ ka koy nga boŋ gar faaro gundo ra, borey i boba, i ga hanse ka bobandi kaŋ a ga senda a ma goro manti dorba nka dusun. Iri go kay je zaman la, a ga hima nda lakkal beeri i ma hin ka yeeti. Za fondawey ga tansi, fondawey si boori, nangu kaŋ a kay ne ka ni ma cero-cero ka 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 hanga fonda cara hunde bande, da Irkoy ba ni mana lakkal yeeti danga hin ka kay ni boŋ gar ganda hunde yeeti. Hala hõ da mo i ga wiri dorbey ga senno kaŋ ga har ka koy. Dorbey kulu i henna, a manti wo kaŋ ga to nda lakkal kanay, a ga to ka te nda lakkal kanay. Banda jirbi hinka te, ma to ka te nga gonda baani, a bisa ka ba cahãyaŋ boŋ ga kaŋ ma ka ka bora kulu taalo sohõ ka ma te no-din da hôpital daarey gamey ra. Iri ga koy fatta Bafoulabé, Bafoulabé nga da moy ga beerandi mate kaŋ migrant, iri ga hin ka ne a se taabuusi, nga no ka du, nga no ka to Statoil kaŋ nda boro hinza maray. Macin ti daliilo kaŋ se a n'i maray? Miso a mana dira kala bi noodin nda komino kaŋ se i ga ne Gounfan, Bafoulabé nga cercle ra. Borey kaŋ ga seede miso se i bayrandi kaŋ sanda boro no kaŋ naaru ma doora huna ga doona ga koy a ka. Woodin no hansi laala fo bare no kaŋ sanda a ga hanse ka borey farandi. Hanso din, woodin no a ban ga ma wi hala borey lakkaley ma hin ka koy kay. A na malfa za. Malfa din kaŋ a na za ka sinji hanso ga, a te sotor kala arsasiizo a koy du boro hinza alkadar kaŋ a n'i maray. Borey din, a g'i ra zanka wiiza kaŋ gonda jiiri 4 alkadar. Tahancayaŋ boŋ ga, borey kaŋ maray i n'i za ka to gaaham baani hugo do noodin nda Kay. Nga mo, waato din da a na nga boŋ no gendarmey se. Law ra a go nga boŋ ga, hala i ma guna yalla nga hawando no nda a na te, wala haya no kaŋ sanda Irkoy alwaado. Wo, ba hamandiyaŋ no da a ga hin ka hallasi za no kala hansi go no kaŋ ga bora kulu talaw hottandi. Wo, a ga hin ka te daliili kaŋ ga hin ka a yaafa me woodin kulu, marfa koyey i ma hin saka lakkal yeeti. Irkoy Taala ma iri nd'ey kulu hallasi. Iri ga ka noodin nda Segu, Segu ga beeri nda seede mo kaŋ i na kabay dake boro ga kaŋ ton 1 nda kilo 209 suubu laala nga no i na gar a konda, malla ni ka hun. Konda kaŋ ga hu ganda suubu laala nda kininey wanguyaŋo wo kaŋ se i ga ne Office Central des Stupéfiants, i na tabatandi kaŋ lawreyaŋ kaŋ ngey n'i dirandi handu bisanta jirbi 26 nda bi fo din wo da hando jirbi 9, a te sotal kala ngey du ton 1 nda kilo 209 suubu laala wo kaŋ se i ga ne cannabis. Wey haya no kaŋ mana dira kala noodin nda Segu laama ra komin hinka. I jina koyriize jina kaŋ la dira manti kala Komo, kaŋ si kala noodin nda komino kaŋ se i ga ne Cele. Ihinkanto a mana dira kala koyriizo kaŋ se i ga ne Cegenina, noodin nda Muntugula komino. Woodin ra i bayrandi kaŋ sanda suubu laalo yo kulu taalahu, haya no kaŋ mana hun kala Gaana, i bisa haka nda noodin nda Burkina Faso, i ga dibaara te ka kand'ey noodin nda Bamako, hala binde i ma koy ni lamba. Woodin ra a bayrandi kaŋ ce jina lawra kaŋ ngey na dirandi handu bisanta jirbi 26 ra, ngey mana du kala kilo 500 nda kilo 77 nda jare. Woodin ra a bayrandi kaŋ sanda miso a te sotol kala ngey ndu boro hinka kaŋ ngey n'i daŋ ciiti hugey kabo ra, hala binde i ma hin ka hããyaŋ te. Boro jina manti kala Umar Tarawre, boro hinkanto mo Moktar Tarawre no i ga ne a se. Ce hinkanto lawra kaŋ mana dira kala bi fo din wo da hando wo da jirbi 9 ra, ngey mana du kala kilo 622 nda gram 360. Woodin ra a bayrandi kaŋ woodin mo ra ngey na boro hinka torca, kaŋ boro hinka affa wey no. Amma bora hunday kaŋ no ka te sotol miso ma dira, kaŋ ti Modibo Dumbiya, a hin ka du dibaara kaŋ nda a hin ka du caway, amma ngey go no ngey ga dabari te ngey ga a ceeci, hala binde ngey ma hin ka du. Woodin ra a bayrandi kaŋ sanda laasaabuyaŋ banda, ngey ka ka di kaŋ subu laala wo i booba kaŋ ga to ka ta noodin nda Bamako gundo ra, hayaŋ no kaŋ sanda faaray nga no i ga koy na lamba, wala hugey kaŋ go no i ga ma ciŋa i mana penandi. I booba takawey din daŋ da i ga jisi, a ka ka gar subu laala wo nga no i ga daŋ jinay henne liima hanse, hala ni si bay wala woodin dumo. Wala bayrandi kaŋ sanda ngi nda ngi wangize, ngi go ngey boŋ ga cigi nda zaari, wo miso ngey go nga gurja ra. Woodin ra hala i ka sohõ ngey ga ceeci koyra borey ga, i ma ngey faaba nda alhabar, hala binde miso wo ngey ma hin ka wangu, zama nangu kaŋ a ka laasaabu, a ga to boro boobo yaŋ kaŋ sanda a na lakkaley k'i ga, a n'i ta ngey borey kone. Ya Rabbi, Irkoy ma iri faaba wo damo misa ra. Iri ga koy zumbu no-din nda Bamako, Bamako ga beerandi se damo kaŋ i na ta kaŋ maata Bamako ra kaŋ a ga hin saaga boŋ. Iri cawo kaŋ se i ga ne Covid-19, alman ka se kaŋ ga hin ka a tangam. Handu yaaha nda care ra, miliyar 1 te nooro alkadaro hinna kaŋ i na maata kaŋ care no a dare. Iri ga hin ka du fahamay. Miso wo kaŋ se i ga ne Bureau du Vérificateur Général nga ka du alhabaro, a na lawura dirandi. Lawura kaŋ a na dirandi mo, i na tabatandi kaŋ sanda almano kaŋ i na maasu wirci laala wala tangamo fonda ra handu yaaha nda care game, a manti kala miliyar 1 nda miliyo 32 nda jember 32 nda 407. Wo-din i bayrandi kaŋ sanda misawey kaŋ nda maasayano te, i ga to misa 9 alkadar. Wo-din la, i bayrandi kaŋ goyo hunde a mana sinti kala hando kaŋ se i ga ne mai nga jirbi 13. Nga ra projet hunde nga goyey sinti. Hando din kaŋ a sinti mai jirbi 13, jiiri 2020, ha ka décembre jirbi 31, jiiri 2020. Wey din ga ngey na lawura dirandi. Handu yaaha alkadar, i mana du ba jiiri 1, alman beero kursaala wo a maasa. Wala i bayrandi kaŋ sanda taka kaŋ nda maasayano te, a manti kala wo kaŋ se i ga ne yoobo ceeciyano kaŋ a mana te ka ben. A ka gar yoobo din miliyo 250 no maate. Hayaŋ go no kaŋ se i ga ne dépense yaŋ, kaŋ wey din da i daŋ a ga miliyar 7, wala ma i daŋ a ga miliyo 7 nda jember 37 nda 900. A ka ka gar wey din no ma te dibaara kaŋ nda yoobo ceeciyano kaddasey nda fonda henney kaŋ ga hanga bande, wey din i ma hin ka tabati. Ye ka affo te kaŋ ga da i mana bana kaŋ se i ga ne non-paiement des droits d'enregistrement. Nga mo, a manti kala miliyo 36 nda jember 15 nda 922. Ka tonton. Afooyaŋ go no yoobey taka kaŋ nda ngi zanga-zanga ga te, nga mo nga kaddasu go no kaŋ ga da a mana banandi, kaŋ manti kala miliyo 159 nda jember 14 nda 692. Kaŋ ga da kaddaso din, i mana hin ka a cabe taka kaŋ na nooro bana, wo kaŋ se i ga ne non justifié. Avance yaŋ kaŋ i n'i no, kaŋ wo-din mo i mana hin ka kaddasey cabe taka kaŋ na nooro nondi. Nga mo a si koy tun kala miliyo 21 nda jember 197 nda kaatibi 196. I baynandi kaŋ kanje guwa wo ti wey kaŋ ngey n'i suuba kanje yagga ra kaŋ kaddasey i mana hin k'i tabatandi taka kaŋ nda almaano fatta ka goyo te. Wey kulu care ga naŋ n'i daŋ, a ga to miliyar 1 nda miliyo 32 nda jember 32 nda kaatibi 400 nda alliyaara 7. Handu yaaha nda care game, jiiro a mana tabati. A ka gar hala i ka sohõ, Projet a go nga boŋ ga, a ga alhadin. Mayyanka maase no ga te. Almaano a ga ne ka ye ka te. Nda ka yalla goyo hunday kaŋ se a ka, a ga ne ka huru a ra, wala nangu fo herandi ga ne ka tanjandi a ma koy goyey din te. Cerno wo siri boŋey hawo. Nga bay kaŋ filla fo bay ka tendi kala i ne kaŋ marsi no kaŋ ga zeeyey di. Marsi no din koyrawey kulu kala i koy a hin ka kabe dake zeeyey ga. Hano kaŋ i kate a nunguro da Mali hunday ra ka ne a ma ka ka zeeyey di, marsi no kunturo nga no i na zay. A daray. Han din hala hõ zeeyey mana hin ka diyandi. Wo ga cire bo kaŋ Mali doono kaamayaŋ. Kala iri ma bu i ga kaama da. Irkoy ma ne kulu taalahu lakkaley zumandi. Kaŋ ma sohõ wo da cahãyaŋ boŋ ga laabaari fo ne to kaŋ zumbu digay jindey ga. I ne guuru 7 din ma ga kaŋ se i ga ne 19 heures. Nunguro wo kaŋ se i ga ne Kaza, boro hinka no ka ka kaŋ malfa ga i kone, i huru ka bora attaquer. Kaŋ i huru da mo, Irkoy hina na nga sako dara, Kaza wo koyo a hin ka wurru. Wurruyaŋ banda ga, affa na nga ce baani hã kaŋ borey ka, affa hunday a mana hin ka koy, ma si handa haya kaŋ i na te a se. Laabudda ham doori hunday ra, a huru a ra, nda hundo mana jaaje da a si haya kulu bay nga boŋ se. Andamize ma kay ma ne kaŋ si koy goy nda ni saŋa, kala nga ni malfa sambu da boro kaŋ ga tammaha kaŋ ga goy nga no koy ka se ka ban, ka tangal maano ta koyne. Zaari kulu ni wane nda. Mais zaari follo kuma bay kaŋ alman koyo hunday nga wane nda. Ya Rabbi, Irkoy Taala ma si boŋ kaani te nda almusulumtara kulu ga afo hala hodan. Iri ga fatta Mali sendi ra, iri ga koy no-din da kaŋ se i ga ne Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ga naŋ may ga bay nda se kaŋ Laurent Gbagbo ngey nda Bédié ngey no ka baakotaray timmanta, ngey no ka tabatandi. Haya banda ga kaŋ boro hinza za Gbagbo hala Bédié ka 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 furo Alassane Dramane Ouattara ga, ihinka ma waafaku, affa ga féliciter hala hõ, care hinza mana bay ka bara. Hõ, ngey no ka te baakow bi, hinka cindi ga te care se i beri. Wo si ga har hala hõ nunguro do ga wo gundo da iri ma hin saka lakkal yeeti. Hõ, nin nda bora kaŋ ga waafaku, ma bay kaŋ manti sendi kulu no ma harandi. Da ni lakkalo ra kaŋ suubandi nda ga hin ka hun care. Sendey kaŋ har ni bine se ka kurmandi koyne. Hõ, politiko ni baaka, hõ, nga ti ni suba ibeero. Hõ, boro hinka wo ngey no ka te baakow ka kaba kar care ka bara kaŋ anniya timmanta ngey ma sambu ba votey kaŋ ka ka ne te ngey ma koy care banda. A ga hima nda kaŋ Gbagbo zeena no ga hun ka saara ka ka naarumay timmanta ra gonda, a ga hima nda borey kaŋ ga faham ngey politiko misa se ga beerandi kaŋ sanda campagne nga ra go za sohõ. Campagne da mo kaŋ laago, a ga hinsa ga dutta Alassane Dramane Ouattara ga waani waani nda nga kuubi hinzanto kaŋ gaabi gaabi nga nda a na nga boŋ sinji no-din Abidjan gundo ra. Wo-din da ra, Alassane Dramane partiyo borey i selaŋ a se, ka bayrandi a se kaŋ a ma hinsa ka lakkal yeeti day, tanka du nga boŋ sonko. Jiiri 20 kaso te haya kaŋ i na dumba a ga. Jiiri 10 nga no a na te. A mana hẽenan ka boori hala hõ. Nda a ka ka sendey fo tabatandi hala hõ Alassane Dramane Ouattara a gonda nga fonda jiiri 10 kaŋ cindi ma di me ka daŋ ka saara koyne. Wo a ma bay. A ma goro ganda, nga laafiya doora nga ka bisa ka ba wo kulu tala. Amma labar za ka ga bayandi iri se kaŋ Alassane Dramane Ouattara, a boona nga ma Gbagbo ca ka manandi nga, nga ma no place henna gouvernement wo da ra kaŋ a ga hin ka joro. Amma labar za ka ga cabe iri se kaŋ wo-din se i ga ne cadeau empoisonné, maana hasaru nga no i ga boona ngey ma te a se, nga ta day no kaŋ se i ga boona ngey ma no. Amma labar za ka cabe iri se kaŋ man borey kulu taalaw ka ni manandi ka ne a n'i te premier ministre kaŋ a ga boona ngey ma te président maney. Afo kulu si nduɲɲa laabo boŋ hõ kaŋ ga huna ngey kulu taalaw no ka jaaja hala a bay. Boro kulu kaŋ Alassane Dramane Ouattara moɲo huru a ra, sikka mana bara a ra, a na himandi nda nsay boŋ hinka ko. Nin nda a ma goro ganda ra ga faaji kaari boŋo kaŋ ga di a beene, wo-din si almasi te ma ne. Mais wo kaŋ go ganda nga no ma ni zoko ganda ganda borey si di a soy, hala ma kugu ni dogo ra ka tagar kaŋ ga te sibilo kaŋ nda ni wi da. Yalla i ga ne ka faham care se wala sendey fo tana no ka kura bi jara, wo iri si a ŋaara ila Allahu taala ho beeri jeeno to go ya Rabbi, Irkoy taala be ngey kulu taalaw lakkaley zumandi za nunguro kala i go ngey kulu taalaw ka te dotti jeeno. Ne no iri nduɲɲa alhabaarey ga kay, guurey gande kulu logo ra gande Sufi Mayga Cerno ngey nda Umar Ba. Taari borey kaŋ ga lakkal yeeti se, a manti kala Madame Kayta Ramata Dia, no-din nda Bamako tenje, ne nda Gaawo tenje, Alhaji Jibril Londo. Ya Rabbi, Irkoy ma iri no gomno kaŋ go cigino ra, a ma iri wa nga meero kaŋ ga ra. Wassalam.